Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Бџьарлеи џьаԥҳанылеи аԥсуа еибашьцәа раасҭа акыр аԥыжәара змаз аӷа ирылшоз ала ааха ирҭон апартизантә гәыԥқәа еиҿкааны. Аамҭа цацыԥхьаӡа абџьар зкыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхыԥхьаӡара еизҳауан. Еиҿкаахеит аротақәа, абаталионқәа, аполкқәа. Имаҷҩымызт Аԥсныҟа хатәгәаԥхарала иааны еибашьуаз рхыԥхьаӡарагьы. Дара ҳаибашьцәа ирывагыланы агәымшәареи афырхаҵареи аарԥшуа еибашьуан еиуеиԥшым ахырӷәӷәарҭақәа рҿы. 1993 шықәса ноиабр 30 рзы Маркәыла ақыҭа ақырҭцәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа руак аҿы фырхаҵарыла иҭахеит хәҩык аказакцәеи Ҟабарда-Балкариантә иааны хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз гәыԥҩык аибашьцәеи. Афырхацәа арыхьӡ анаунагӡатәразы Аԥсны иҟоу аказакцәа ирыӡбеит рҩызцәа ахьҭахаз аҭыԥ аҿы абаҟа аартра. Ноиабр анҵәамҭазы аибашьра ашьаарҵәы аналагылаз, абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы иҭахеит 11-ҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы хәҩык аказакцәа, акабардинеццәа, Саида Делба, ҳаиҳабацәа изларҳәо ала, иара ус, иара убас Маркәыла аҷкәынцәа. Абри Очамчыра араион аказакцәа реиҳабы Семионов Иван Гаврил-иԥа ибзоурала абри аҭыԥ аҿы иҭахеит ҳәан аказакцәа, иҳаргыларц ҳаӡбеит абри ижәбо акрест. Ари аиҿкаара даарагьы мариамызт, ари ҳацхрааит Аԥсны аҵаҩцәа, аибашьра иалахәыз акомандирцәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит, иаадыртуаз абаҟа амҵан иааҭгылеит иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы. Араҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон, иага аамҭа царгьы Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡ хашҭра ақәымкәа ишаанхо. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.